Happy New Year mga manong kan manang at ito yung dagiti hula para iti tawin 2021 para kadagiti na iyanak kadagiti sumaganad nga bulbulan. So denggan nyo umuna at ito yung iti hula para kadagiti na iyanak iti bulan iti January. Agbayad daw yung dyan nakautang kanyam. Ngam umutang maninken ka numalpas nga makabayad. Dahito yung magtihula para kadagiti na iyanak iti bulan iti February. Agtupul ka. Ngam at dati mabati nga duwang ang ipon mo. May sadyay nga to, ken may sadyay baba. Ngam saan da nga agbatog. Gago! Dahito yung matitihula para kadagiti na iyanak iti bulan iti Marso. Agka-boyfriend kan, wano agka-girlfriend kan. Ngam agsina kayo mo ilaeng. Gapo iti nakarong nga ang litna. Ken bangsit iti sangaw na. So nga no sakken ka, madi ka langanin maki-boyfriend wano maki-girlfriend. Stay single forever. Gago! Ken dayto yung iti hula para kadagiti na iyanak iti bulan iti Abril. Agkaapupukan. Aga na ako yung dagiti litag mo ken dagiti pimples mo. Tumahimik ka! Dumi-dumi mo! Dahito yung iti hula para kadagiti na iyanak iti bulan iti Mayo. Mangabak ka iti loto. Worth 10 million pesos. Ngayon may busmut lang nga dagos no makariing ka. So nga nasyak kanyam, imasem iti maturog. Ipapas mo ti agragsak. Di tatagtagit na mo. Tano makariing ka for sure. Agsakit, tinakam mo. Kala mo hindi napapatulan ha? Dahil ito yung iti hula para kadagiti amin nga naiyanak iti bulan iti Hunyo. Maikatay dagita pimples mo. Ngam tidakes na at dati agtubo nga rating di tamuging mo. Aglanglanga nga buto. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Dahil ito yung iti hula para kadagiti naiyanak iti bulan iti Hulyo. Makapidot ka ti kwarta. Ngam binting laeng. Ken para met kadagiti naiyanak iti bulan iti Agosto. Datoy met iti hula para kada kayo. Matong palen tinabayag mo nga arapa-apen. Bumaknang kan. Pwede na! Bumaknang ka ti utang. Dahito yung iti hula para kadagiti naiyanak iti bulan iti Setyembre. Kumutong kan. Ngimjay kan nawan laeng nga partes iti bagim. Next year pa ije baler. So nga be patient. You're old. You're old. You're old. Dato yung iti hula para kadagiti naiyanak iti bulan iti Oktubre. Mamit mo jay forever mo. Ngem ti dakes at sa bali nga forever nan. Iso nga forever alone kalatan. Iso nga tantandaanam love yourself. Tumahimik ka! Para magkadagiti naiyanak iti bulan iti Nobyembre dayto iti hula para kada kayo. Matong paloy jay arapaap mo nga makalugan ti eroplano. Ngem mabati ka di jay tangatang. Ken para met kadagiti naiyanak iti bulan iti Disyembre dayto met iti hula para kada kayo. Lumukmeg kan. Ngem dagiti laeng gurgurong mo. Ken manang overall hula para iti tawon 2021 datoy kano iti tawon iti break up. So nga no shock na kayo, gumatang kayo iti tali ken ado nga maitiban. Taipagketyo ken italiyo dagita jowayo tapno saan da nga sumina kada kayo. Peace mga manong ken manang. Thank you iti panagbuyam iti dayto nga video. Sapay kuma padore kaskasano napaisem ka. Happy New Year kada kayo amin. Sapay kumatad adupay nga blessing. It's sumangbaykan ka iti tawon 2021. Siak ni Manong Yo Edwin.
Mangibagbaga, umisem tayo nga kinanayon, bawal iti agmisuot, ta makapapangit dayta. Ken saan mo magalilipatan, paki-follow dati Facebook page tayo, ken paki-subscribe dati YouTube channel tayo. Peace!